Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн радтой рауагъдонты ныййарджытӕ. Ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Единый день сдачи ЕГЭ родителями» фӕлгӕты сӕ зонындзинӕдтӕ фӕлвӕрдтой уырыссаг ӕвзагӕй. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн уавӕртӕ ӕмӕ ныййарджыты ӕнкъарӕнты тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Куыд рауагъдонтӕ, афтӕ сӕ ныййарджыты дӕр ӕххӕст кӕнынц сӕрмагонд фӕтк. Бадынц партӕты уӕлхъус, сӕ разы та сӕрмагонд гӕххӕттытӕ хӕслӕвӕрдтимӕ. Аудиторийы цӕуы иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн. Много родителей Бирӕ ныййарджытӕ ӕрӕмбырд акцимӕ ныртӕккӕ иууылдӕр сты аудиторийы. Къамисы уӕнгтӕ сын дзурынц бӕлвырддӕр фӕлварӕны тыххӕй. Развӕлгъау домӕнтӕм гӕсгӕ ацыдысты регистраци, уӕдӕ аудиторимӕ нӕй бацӕуын телефонтимӕ дӕр. Хӕслӕвӕрдтӕ байгом кодтой фӕлварӕны хӕдразмӕ. Алкӕмӕн дӕр сты сӕрмагонд. Ныййарджытӕ фӕлварӕн дӕттынц ӕппӕтуӕрӕсеон акцийы фӕлгӕты. Мадзал ныридӕгӕн арӕзт цӕуы фӕндзӕм хатт. Ӕрвылаз дзы Цӕгат Ирыстон дӕр бацархайы. Горӕтгӕрон районы акцийы архайынмӕ сӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 45 адӕймаджы. Уыдис мын цымыдисаг бафӕлварын, кӕддӕра нӕ сывӕллӕттӕ сӕхи куыд фӕхатынц, цы уавӕрты вӕййынц, цы хӕслӕвӕрдтӕ сын вӕййы. Ӕмӕ мӕн дӕр бафӕндыди ӕрбацӕуын ӕмӕ уыцы экзамены ацархайын. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй сомбоны иннӕ азты нӕ сывӕллӕттӕ куы дӕттой экзаментӕ, уӕд исты ххуыс сын фӕуӕм, цӕмӕй тынг ма тыхсой, цӕмӕй сын ныфсытӕ дӕттӕм ӕмӕ сӕ экзаментӕ хуыздӕр ацӕуой. Акцийы фӕрцы ныййарджытӕ федтой, цавӕр хӕслӕвӕрдтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы сӕ сывӕллӕттӕм ӕмӕ сӕхиуыл банкъардтой фӕлварыны ӕппӕт уавӕртӕ. Сӕ зонындзинӕдтӕ иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны равдыстой уырыссаг ӕвзагӕй. Къамисы уӕнгтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фӕлварӕны рӕстӕг къуылымпыдзинӕдтӕ нӕ уыд. Ӕрбацӕуынц мӕ фенынц, тӕссагӕй дзы ницы и. Цы уавӕртӕ дзы и, цы уавӕртӕ скодтой сывӕллӕттӕн, уыдон сты, цӕмӕй сывӕллӕттӕ хорз радтой фӕлварӕнтӕ, уый тыххӕй. Сӕхи цӕстӕй уынынц, тӕссагӕй дзы ницы и ӕмӕ сӕ ратдзысты сывӕллӕттӕ дӕр ӕнтыстджынӕй. Акци уал ацыди нӕ республикӕйы районты. Нудӕсӕм мартъи та ацӕудзӕн Дзӕуджыхъӕуы скъолаты. Единый день сдачи ЕГЭ родителями ӕрвылаз расиды ахуырад ӕмӕ наукӕ ӕмӕ цӕстдарды федералон службӕ. Пелиты Сабина, Дзӕдзойты Фатимӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.